Guys, jangan lupa untuk follow Jugador di Spotify dan juga Apple Podcast, available now. Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Okay, first kali Happy Chinese New Year guys. Kalau ada supporter Chinese New Year tu. And kepada yang bukan Chinese, Happy Holiday lah. Dapat cuti. Aku rasa ramai kot yang ambil cuti seminggu. Tapi video kali ni adalah untuk Deadline Day review. Okay, kami akan recap transfer yang berlaku on Deadline Day dan juga sepanjang Januari ni. Tapi pedih lah, pedih lah. Kita mula dari Januari dengan excitement. Expand Arsenal, lepas malam pedih lah. Tak ada incoming. Memang tak ada incoming lah. Koyak bhai, koyak. Tapi before that, jangan lupa juga untuk subscribe channel Jugador TV. Support kami untuk reach 35,000 subscriber. Follow juga kami di Spotify. Tekan butang loceng supaya hampa tak miss out any new video. Okay, before kita go to Arsenal lah, paling pedih sekali aku nak start macam biasa. Kita ikut siapa yang dalam top dalam Liga dulu, City. Okay, City aku rasa tak banyak semalam adalah birthday Alvarez. So aku rasa dia akan ingat sampai bila-bila. Signing dia tu confirm on dia punya birthday. So itulah City, Julian Alvarez. Okay, so Liverpool, Luis Diaz. Aku rasa good signing. Aku tengok, tak pernah tengok dia main. Masa Porto lawan Liverpool pun aku macam tak apa nampak sangat kelibat dia. Tapi bila hang tengok balik statistik dia apa semua, aku rasa dia macam handmade, macam mana Liverpool punya winger kan. Macam Salah, macam Mane. Lepas tu aku rasa Edward kan. Edward aku rasa tu memang ID dia. Liverpool punya, kalau hang tengok balik dia punya ID untuk left back, full back, untuk winger, aku rasa tu dia tu memang handmade untuk ni and aku rasa tu good signing untuk Liverpool lah. Lepas tu ada satu lagi yang collapse masa deadline day, Fabio Carvalho. Memang awal-awal tu macam dah confirm lah kau tapi lah kali team apa nama tu? Fulham kan? Fulham reject cakap tak sempat apa semua, and kali deal tu depa akan complete dekat sama lah. Tapi apa yang aku dengar depa kata dia macam mold antara Coutinho dengan Gini Wijnaldum. Tu dia kata dia macam number 10 tu. Number 10 lah. So aku tak pasti macam mana tapi kalau Liverpool punya ID ni bagi aku top notch lah, sebab scouting depa memang top notch. Han tengok macam mana depa scout dulu. Konate, Tsimikas, siapa lagi, Robertson. Aku rasa Fabio Carvalho, kalau depa scout Fabio Carvalho, aku rasa good signing lah. Tengok yang tu lah sekarang untuk Liverpool. Ya, Fabio Carvalho deal tu dia even buat medical dah pun. Dia buat medical, tapi aku rasa price tu dia lambat aku nak agree. Macam 2-3 hari lepas aku dengar macam 5 juta euro ataupun 7 juta euro. Tapi depa on deadline day jaya untuk finalize untuk 10 juta euro. Medical dah buat dah, tapi race against time lah. Dua-dua club dia agree, player dia agree, tapi tak sempat liga masa. And kok mana pun aku rasa kalau dia boleh join, aku rasa Liverpool nak loan dia balik ke Fulham. So macam lebih kurang sama je kot. Cuma jangan dalam sama nanti tiba-tiba Fulham buat tik kata ni dia lebih bagus, harga dah naik lah. Tu koyak lah. Okay, pasti Luis Diaz tu aku rasa sangat menarik. Sebab dalam masa video lepas yang kita buat minggu lepas tu, sebelum tak dengar tau rumour serta yang concrete interest lah. Aku tahu Liverpool berminat. Tahu sebab masa kita buat video tu Tottenham dia nak pergi Tottenham. Masa kita buat video tu sebelum tu Liverpool memang berminat asal dia. Tapi Porto demand full release clause paid 67 juta pound lah. Kira 80 juta euro lah. Something like that. Obviously Liverpool tak berminat. Macam release clause kena bayar at one go. So aku tahu Liverpool tak berminat lah. Tiba-tiba macam seminggu sebelum deadline day Spurs masuk. Tengok macam Porto ada masalah debt, masalah kewangan, kena FFP. Porto ready lah untuk macam let go asset depan ni, macam discount 50% tu. Almost lah 40%. Spurs masuk. And then yang lawak dah lepas deals ni conclude lah dengan Liverpool, keluar news yang Daniel Levy, chairman Spurs ni nak report tau. Report nak report ke Henry Nak report kat owner FSG lah. Henry kata ni hang tengok orang transfer hang ni nak sailang aku punya sailang ni. Betul, Henry lagi syok. Hang kata kita ada ni lah. Kita ada peluang untuk dapat lagi murah. Which is aku rasa very good move by Michael Edward ke siapa yang buat, aku tak ingat nama dia, aku lupa exactly. Kedua-dua player, orang kata apa, bukan scout lah, kedua-dua staff lah yang handle signing Luis Diaz tu, dia kata keep us updated. Apa-apa development Luis Diaz ni yang dengan Spurs, keep us updated. Lepas tu Spurs they agree transfer price more.
dia beritahu lah dekat staff Liverpool ni. So staff Liverpool kata, ni price dah. Okay, kami pergi jumpa owner, tengok owner setuju. Pak obviously dia akan pilih Liverpool daripada pilih Spurs. So tu aku rasa very very good move lah by Liverpool. And then in term of outgoing, Liverpool ada juga, tak silap aku, Nat Phillips, selepas 1 month of speculation, sekarang ni dia on loan lah ke Bournemouth. Tidak kita dengar siapa tu nak sign dia secara permanent kan. And one more, Nico Williams pun keluar juga ke siapa, aku tak ingat exactly. Okay, so next Nico Williams keluar. Nico Williams keluar on deadline day. Fulham nak sign dia. Fulham after. Dia masuk Fulham on loan. Okay, so next club, Manchester United. Okay, so Manchester United, aku ingat approaching deadline day, kita akan fokus on signing saja, on transfer saja. Tapi elok-elok nak habis window ni ada satu development. Greenwood, aku tak tahulah dia ni. Tak tahu masalah. Aku rasa disebabkan Greenwood tu juga yang player-player macam Lingard. Betul. Tak boleh lepas pi. Banyak Lingard masa deadline day. West Ham, Newcastle, Everton pun ada. Everton pun nasib baik tak jadi, dia pun ambil Dele Alli kan. Aku rasa disebabkan tu Lingard tak boleh pindah, and Lingard patut salahkan Greenwood. Aku tak tahu apa masalah Greenwood tu buat benda-benda tu. Muka baby face tapi aku geram ke. Tapi MU tak ada langsung incoming, none. Tak ada ke akademi, tak ada apa, tak ada muda-muda. Rumus nak sign pun tak ada. Yang syok Dennis Zakaria yang 8 million, 6 million tu dia pun tak sign, pergi Juventus. And player yang aku rasa position dia pun perlu bagi aku. Tapi dia pun tak sign. And sekarang outgoing berlambak. Apa nak dia kata, Ralf Rangnick tak, aku tak, MU tak support Ralf Rangnick, atau dia pun nak tunggu untuk next summer untuk beauty splash lah. Aku untuk squad Man United fokus on outgoing. Okay, first kali Donny van de Beek lah. Dia ada choice untuk join Crystal Palace ataupun Everton. And then aku rasa once dah macam confirm Lampard akan jadi manager Everton, so mungkin kot dia decide, sebab dia pakai profile lebih kurang sama. Aku cakap sebelum ni dalam video review Van de Beek, masa dia masuk Man United, Van de Beek ni ada trademark dia late run into the box kan. So benda tu adalah specialty Lampard. So aku rasa dia pilih Everton sebab dia percaya dengan Lampard as a coach untuk dia kot. And then tu lah, Dean Henderson collapse move buat foot Lingard lepas abang dia upload story kata MU gari dia lah apa semua. Aku ingat dia at least kemarin on deadline day morning, MU ada training. So nampak lah player Man United masuk ke training ground apa semua. Lingard pergi jumpa Rangnick approve transfer tu. Rangnick kata hang boleh block. Tapi masalah yang complicated dalam di Lingard ni, yang benar-benar jarang sekali rare berlaku adalah kontrak dah tinggal 6 bulan. Betul tak? Kalau hang habis loan ni, hang jadi free. So macam aku tak pernah nampak ke kelab yang akan buat macam tu. Selalunya kalau yang tinggal 6 bulan ni, dia pakai extend setahun ke apa, baru pindah on loan. And then aku rasa MU reluctant untuk biar Lingard belah, sebab yalah kalau hampir loan 6 bulan, betul nanti free. So macam MU tak ada apa-apa gain pun lah. So sebab baik tu jual tu and then sama sebab Greenwood juga And first kali aku ingat situasi Greenwood tu, MU akan ada interest on Ousmane Dembele ke apa, membuatkan Lingard boleh belah. Tapi tu tengok MU tak berminat pun dengan Dembele. So Lingard kena stay lah. Aku rasa yang tu kot Man United tu je. Tak ada, aku rasa tak ada, memang tak ada movement lain pun dalam deadline dia tu. So which means mereka dah buat big outlay dalam summer lepas, which is sign Ronaldo ke apa, Varane, Sancho, and mungkin juga next summer mungkin akan ada big signing lah. Okay, so next Arsenal. Okay, aku rasa ni memang very very painful lah. Aku ingat kita start January transfer window ni, Arsenal dengan Newcastle lah yang paling exciting. Betul tak? Arsenal reportedly akan sign satu midfielder dengan satu striker, Arthur ataupun Vlahovic. Seorang pindah pergi Juventus, seorang tak pindah tu. So apa komen hang? Sebab Arsenal ni banyak going kan. Hang rasa squad tu cukup lah? Squad tu tak. Yang outgoing semua tu aku faham. Semua player-player yang sekarang ni tak main lah untuk Arsenal. Ada kata Pablo Mari, Callum Chambers, Aubameyang pun tak main. Siapa lagi? Siapa lagi outgoing? Kolasinac apa semua kan. So player-player tu tak main untuk Arsenal. Tapi yang masalahnya player-player tu bagus untuk depth. Sekarang ni Arsenal hang tengok time Januari hari tu, sampai tak cukup player lah nak main, kalau minta postpone lah, sampai rule sekarang dah tukar hang kena ada 4 orang at least untuk COVID baru hang boleh apply untuk postponement lah apa semua. And sekarang ni kalau Arsenal tak silap aku ada 18 senior player ke 17 senior player tinggal. And kalau first team player tu injured, tak ada depth, GG. Aku rasa battle untuk top 4 memang out. Sebab
Aku rasa Arsenal dia left it late sangat tau untuk transfer. Walaupun hang dengar rumus daripada awal transfer window and sampai hujung transfer window pun dealing still start sebab bagi aku macam case Aubameyang tu problematic circus lah bagi aku, dengan Arsenal, dengan Aubameyang, dengan Barcelona, dengan Aubameyang pergi Barcelona, Arsenal tak tahu kan. Arsenal tak tahu apa semua. Aku rasa tu syambus gila. Pak Aubameyang cepat kepala sendiri yo. Buat kepala dia buat order wingi kan. Dia pergi ikut skor dia Barcelona pun terkejut kan. Barcelona terkejut betul. Dia ni lain macam pun Aubameyang. Yang lawak dia pergi and deal tu collapse. Tapi lagi berapa 2 jam macam tu kan. 2 jam tu tiba-tiba deal tu back on. And tu lah. Tapi dengan permanent move terus lah, sebelum ni loan move. Permanent move sebab Arsenal terminate terus kontrak dia. Dia dengan Arsenal terminate kontrak and dia pergi ke Barcelona dengan free lah. Gaji berapa aku tak nampak, tak keluar lagi. Tapi in the end sekarang ni Arsenal dah save 25 juta lah, something like that. Minus bonus Auba kalau dia dapat skor banyak apa, dalam 30 juta ke Arsenal save untuk Aubameyang yang kontrak lagi 8 bulan, 16 bulan macam tu lah. 18. And so aku rasa good business untuk Arsenal dapat release tu. Tapi masalahnya bila hang tak ada backup, tu jadi problem untuk sampai, sebab hang nak kejar untuk top 4 untuk fight untuk top 4. Kalau tak ada seorang backup, habis lah. Masalahnya tengok masa transfer window tu, Aubameyang keluar, dia cuba nak try Isak, and dah lama lah kita tahu Sociedad takkan layan kecuali hang bayar release clause, sebab depa bid untuk Isak 58 juta pound tapi Sociedad reject. Lepas tu depa pergi sekali lagi dekat RDT tu Espanyol. Espanyol pun sama agak, hang bayar release clause, settle. Lepas tu aku dengar macam-macam lah. Lain kali Porto pun offer Mehdi kan. Terimi apa? Kan Mehdi dia memang selalu main untuk Porto, aku tahu sebab tengoklah Liverpool sama Porto apa semua tu, dia memang main striker dia pun, tapi bukan handmade lah, dia macam lebih kurang siapa Peter Crouch lah, dia tu tinggi-tinggi kan, besar-besar kan. Aku tak, tu bukan Arsenal punya target player lah sekarang bagi aku. And sekarang ni in trouble lah sebab apa yang aku tahu, Arsenal income masuk seorang Austin Trufki daripada MLS tu. Aku tak tahu biar aku tak lerik pun. tak ada tu pun masuk sama. Tu pun masuk sama. Loan balik kat sana. Aku macam apa benda ni, incoming gila. Incoming seorang, outgoing gila punya ramai. So better untuk top 4 sekarang jadi susah lah untuk Arsenal sebab yang squad depth tak ada. Tapi aku faham lah bila hang tengok FA Cup, League Cup dengan apa semua tak ada. Arsenal next game sebelah Februari je apa. Ramai orang dah start lah Februari nanti. Okay, aku situasi Aubameyang ni apa yang aku nampak is dia PIY kan. Dia PIY and memang dia surprise deadline day signing, and aku expect dia untuk sign awal. Yang kali pertama dia landed kat airport tu, aku expect untuk dia terus pergi medical ke apa. Aku ingat dah everything is agree. Tapi key masa tu adalah Ousmane Dembele lah. Betul. Ousmane Dembele tak berjaya pindah. Kalau Ousmane Dembele berjaya pindah, Aubameyang berjaya sign on loan 6 bulan kepada Barcelona, and dia pun dapat gaji yang dia request. Mungkin gaji dia 350k seminggu ke Arsenal. Mungkin at that time dia boleh agree 250k. Tak silap aku dia agree 100 tak lepas. Finally 100 lah. Tapi at that time kalau Dembele belah, Dembele gaji 250k. So Aubameyang boleh dapat gaji yang dia nak. Tapi tiba-tiba dia tu collapse. Kata tak jadi sebab Barca tak berjaya untuk register kan, something like that. So dengar rumours yang kata Aubameyang kena balik London, balik apa semua. Lepas tu aku respect Arsenal sebab aku risau kalau Aubameyang loan ke Barcelona, lepas ni tinggal lagi setahun. Okay, kita memang dah okey lah. Aubameyang tak main 350k seminggu, takkan bayar ke rugi lah. 6 bulan tak bayar dia. Okey, tapi nanti dia boleh Arsenal balik tau. Ada lagi setahun. Aku macam pening, macam mana ni lepas ni setahun ni. Tengok Arsenal dengan dia berjaya macam mutual termination kontrak. Dia berjaya pindah secara free transfer, which is akan free duit sampai season depan. Macam dia move on lah daripada Aubameyang. Sama macam situasi Ozil. So this is a very good situation lah. Okay, financially memang very good deals lah bagi Arsenal in term of outgoing. Sebab kita kira Aubameyang gaji dia 350k seminggu, Pablo Mari 85k seminggu, Kolasinac aku salah 85k seminggu Pablo Mari kan, Kolasinac 100k seminggu, Chambers 50k seminggu, Maitland-Niles aku rasa macam 35k lah seminggu. 620k seminggu Arsenal save. So let's say sampai hujung season ni Arsenal save 16 juta
16 juta pound. And then if let's say kalau sampai hujung season depan 48 juta pound. 48 juta pound save in wages. Which is aku rasa ni memang banyak gila. Sebab kita kena ingat Arsenal adalah big club yang selalunya banyak player dia dalam Champions League range ataupun Europa League range. Tapi gaji yang player Arsenal banyak ni dalam Champions League range Arsenal tak main pun Europa League Europe stages. So sekarang ni ada 48 juta saving until next season. So aku expect sama ni mungkin akan ada big movement lah. Kalau kita expect agaknya ada. Sebab kan kalau tambah Lacazette lagi, kalau Lacazette gaji dah 200, let's say 220k seminggu lah. Anda harap dengan apa kalau season ni dia blow kan 5 million save. Okay, so tu lah, memang orang kata squad Arsenal team. Tapi kalau hang tengok balik on all position lah, Arsenal ada 2 player on each position kecuali centre back. Centre back instead of 4, Arsenal ada 3 je. Striker, left wing, midfield, berjadah semua, Arsenal ada 2 player on every position lah. Maybe cukup, maybe tak cukup. And aku faham on that ground yang sekarang ni Arsenal mungkin ada lagi berapa? Belah-belah game je, 19 game kot. Sekarang dah 21 game. 21 game sampai nak hujung season. Normally Arsenal bila dalam at this stage Arsenal masih lagi dalam Europa League competition, masih lagi dalam FA Cup competition. Selalunya Arsenal akan ada lagi extra 10 games extra 12 game macam tu sampai hujung season. So sekarang ni hanya ada 20 game. So Arteta rasa macam player ni dah boleh cope kot. Player ni lah yang bawa Arsenal sampai ke top 4. Tapi aku risau satu benda lah. On logical season macam 3-4 season lepas, okay, sekarang ni musim Covid. Musim Covid, player yang ada ni cukup, boleh lah, cukup kan. Tapi kalau kena Covid, memang barai. Tak say. Kalau hang tiba-tiba apply kata tak cukup player, memang siap lah. Memang orang marah kan. Okay, itulah situasi Arsenal. Kalau tak dapat top 4 memang silap banyak lah. Silap banyak. Sebab hang berpeluang macam aku baru cakap tadi. Bila tak dapat top 4 ni maksudnya Arteta dengan Edu memang gamble gila ni. Memang gamble lah. Macam aku cakap tadi, Arsenal save in wages. Kalau sampai hujung musim depan 48 juta pound. Kalau bagi 3 apa 16 juta pound sampai hujung season ni, hang boleh nak sign player. Hang boleh nak sign player tapi hang tak sign. Tak sign maksudnya masuk dalam poket kerongke. Kalau hang tak masuk Champions League, aku rasa masih silap banyak ah. Okay, so next adalah Newcastle. Team yang paling aktif dalam transfer window kali ni. And fan Newcastle, aku tengok Sky Sport transfer window tu kan. Orang kata fan Newcastle ni jarang on deadline day window ni tunggu. Sebab mereka semua tak ada. Kali ni mereka tunggu. Kau so review sikit on transfer window Newcastle. Aku rasa best dalam EPL antara yang best, the best lah bagi aku in terms of transfer. Tengok mereka start dengan Chris Wood, tengok mereka link dengan banyak player, and at last dalam seminggu sebelum nak transfer deadline ni, mereka bukan seminggu lah, 2-3 hari sebelum nak transfer deadline ni, mereka baru start boleh nampak incoming of player lah. Chris Wood dah sign lama dah. Lepas tu Dan Burn. Lepas tu yang paling prolific adalah Bruno Guimaraes lah, yang aku jealous gila. Lepas tu seorang lagi adalah 4 orang. Seorang lagi sebenarnya Kieran Trippier lah. Kieran Trippier kan, bagi aku semua signing tu adalah top class signing. Aku rasa good untuk Newcastle untuk fight keluar pada relegation, tak ada masalah. Lepas tu ada deadline dia IKTK. Kalau dapat itu pun aku rasa sangat-sangat bagus ya. Tapi dia reject dia tak convince macam mana. Collapse lah. Tapi aku tak tahu sebab agent atau player sendiri. Tapi deal tu collapse, sayang gila. Kalau jadi memang bagus ya. Good window untuk Newcastle lah. Aku harap mereka boleh build ni. Aku harap mereka relegate. Sebab aku tak mau satu lagi oil club. Bukan oil club yang kaya. Sebab kalau Newcastle dapat lepas dari relegation, memang kau-kau lah mereka akan fight. Nanti lagi gila. Memang in trouble lah untuk traditional Big 6. Newcastle akan jadi Big 7 pula kan. So tapi in conclusion, Newcastle punya transfer memang top. Aku rasa Eddie Howe ada banyak player yang dia boleh eksperimen, and player yang excited aku akan tengok adalah Bruno Guimaraes lah. And aku harap kalau Newcastle relegate, kalau lah aku rasa dah, sebab dah masuk incoming yang kau and mereka pun beza tak banyak pun nak keluar dari relegation point tu. Yang confirm relegate aku rasa cambuk beli dah confirm. So lagi 2 spot tu mereka akan fight dengan Everton, dengan Norwich apa semua. Tapi kalau mereka kena relegate, aku harap Arsenal try Bruno lah. Tu tengok lah. Sebab aku koyak dengan Bruno bukan sebab apa lah. Transfer window, transfer announcement dah.
Kan tengok video. Tengok. Semua video duk Video Arsenal. tulis nama Arsenal lah. Oi, koyak apa sini kan. Dah blah. Okay, so Newcastle apa yang aku respect dah towards the end day. Dia percaya sign Dan Burn. Dan Burn adalah second best defender dekat Brighton kuasa di belakang Lewis Dunk. Second best interception, second best tackling, clearance semua. So very good signing. 13 juta pound je pula tu. Dia pernah nak kena beli Diego Carlos. And on top of that, Dan Burn adalah local boy Newcastle. Dia memang Magpie. So good signing. Dia happy lah to join the Revolution. And dia pun juga sign Matt Target kan untuk posisi left back. Memang improve lah Newcastle sebab tengok sign Dan Burn untuk centre back, Target untuk left back dan juga Kieran Trippier untuk right back. So very good balance transfer window daripada Newcastle. Cuma aku berharapkan lah Newcastle ni sign Ousmane Dembele untuk main di posisi right winger. Sebab left winger dah ada Saint-Maximin kan, tapi tak ada rumours langsung. Mungkin Newcastle kata dia ni budak masalah kot. Mungkin lah sebab Dembele available for 18 juta pound je. Kontrak lagi 6 bulan nak habis. Sama ada dia tunggu free ataupun dia kata dia ni memang masalah. So all in all aku rasa very good transfer window daripada Newcastle. Yang ni bukan stop dah, more is coming. Kalau January dia boleh spend banyak ni, sama nanti very lagi lah exciting. Kan salah. Okay, so satu lagi sampai pasal transfer Newcastle ni, on deadline day semalam depa approach Yannick Carrasco. Yannick Ferreira Carrasco, player Newcastle tu, dia ada release clause 60 juta euro. Di Newcastle. Sorry, player Atletico Madrid. Player Atletico Madrid, dia ada release clause 60 juta euro. Tottenham pun interested, tapi Atletico kata any deal sangka tunggu sama lah. Sebab dia adalah important player untuk Atletico. Dia pun masih lagi dalam Champions League. So mungkin next summer Carrasco akan main Premier League lah, maybe lah. Okay, so next team Chelsea. Chelsea aku rasa tak banyak update lah. Aku rasa antara team yang tak ada movement malam ni. Kita tak dalam deadline day. Depa nak kena cari left back kan, nak kena cari left back. Digne pindah pergi Aston Villa, lepas tu Emerson Palmieri cuba nak panggil balik, tak lepas. And aku rasa mungkin part of it adalah the rise of Malangsa kot. Mungkin Tuchel boleh tweak taktik. Malangsa main as a defensive left back. On left winger mungkin letak kalau Maksud Odoi lah, yang selalu bombat atas bawah. Mungkin lah yang tu tweak of formation. Dia as a backup lah untuk Marcos Alonso. And then dengar juga yang Chelsea berminat dengan Ousmane Dembele sebab Ousmane Dembele adalah player yang Tuchel bawa masuk ke Borussia Dortmund. And then lepas Tuchel belah, satu season je kot dia pun bersama. Lepas Tuchel belah, Ousmane Dembele pun few months lepas tu belah. Tuchel kena pecat kan. And aku rasa Tuchel macam nak rekindle balik dengan Ousmane Dembele. Tapi any deals mungkin dia tengok sama kot. Sebab Ousmane Dembele gaji dia tinggi, 250k walaupun dia available 18 juta. And aku dengar rumours, aku baca ESPN lah, dia kata let's say kalau Tuchel buat masuk Dembele, akan ada outgoing untuk Chelsea. Contohnya Christian Pulisic ke, Ziyech mungkin akan pindah. Next summer Chelsea mungkin akan tengok untuk jual Werner, Ziyech ataupun Christian Pulisic lah untuk accommodate for Ousmane Dembele. So tak ada untuk incoming Chelsea. Dia bagi aku tak tahu balik tak. Tu lah. Dembele tu injury prone gila. Attitude lah. Attitude tu. Okay, so Tottenham Hotspur. Aku rasa minggu lepas 2-3 hari ni aku rasa good transfer untuk Tottenham Hotspur. Minggu lepas dia panik kan, kena Sailang kan. Panik gila 4. Tak silap aku 4 player. Siapa? Aku dah tak ingat dah sebab lama sangat. Siapa yang kena Sailang? First kali ada Traoré. Ada Traoré, dia pun pergi Barcelona lagi. Luis Diaz. Betul kan ada yang player Liga bawah reject Liga Oli Turner. Oli Turner dia reject Tottenham gila-gila. Non-league, bukan Liga bawah, non-league. Non-league. Lepas tu aku rasa Spurs memang koyak masa tu, tapi in the end depa dapat sign Kulusevski dengan Bentancur. Bagi aku dua player yang solid lah. Kulusevski aku rate dia, cuma dekat Juventus dia macam tak bagi peluang banyak, tapi dia masih muda, so Conte boleh sangat nak brush up dia untuk jadi top player. Bentancur pula dia actually main player untuk Juventus, starting banyak kot dalam untuk Juventus season ni, and dia memang player penting untuk Juventus. And bila dia dapat masuk Tottenham ni memang statement signing by Tottenham, and aku rasa memang sangat-sangat good signing untuk Spurs. Aku rasa solid. Bukanlah solid, tapi good transfer window untuk Spurs. Aku rasa good reaction lah. First kali good reaction. Sebab dalam
weekend yang lepas. Dalam weekend yang lepas tu, dia pakai Daily Mail report yang kata mood surrounding Tottenham ni panik. Yalah, sebab panik dengan kecewa dan angry, marah. Sebab hang kena sailang. Semua dah dua di tu hang agree, pi tu hang kena sailang, kau ya ke? Tapi aku respect para teacher Conte, depa maintain composure, cari ruang. Sebab ruang untuk yang nak exploit adalah Juventus lah. Sebab Juventus baru sign Vlahovic, so nak kena jual player, nak balance the book. So ada peluang kat situ, 2 player, bukan seorang, 2 player dia ambil daripada Juventus. Okay, first kali Kulusevski tu adalah loan dulu. Lepas tu nanti akan convert kepada obligation to buy, depending on Sporting requirement meet atau tak. Tapi loan fee dia quite tinggi, 10 juta euro, and then obligation to buy 35 juta euro. 35 juta euro lah, loan 18 bulan. And then if let's say 18 bulan tu requirement dia adalah Spurs qualify ke Champions League. Champions League ke Europe Champions League. Spurs kena qualify ke Champions League and any personal bonus lah, personal target meet. Tapi kalau tak meet, Spurs masih ada lagi right to buy. So win-win situation untuk Juventus dan juga Spurs. And Ben Tanker ni adalah good signing daripada Spurs. Harga pun murah, tak silap aku 17 juta euro. Campur add-on 9 juta itu, at least 25 juta euro lah. Deals ni adalah satu macam kerugian juga untuk Juventus. First kali macam cakap for the past 3 season, dia adalah first team untuk Juve. And then on top of that, financially, Juventus kena bayar 30% daripada duit transfer tu kepada Boca Juniors. So dia tak buat banyak duit pun lah daripada transfer ni. And all in all, outgoing Tottenham pun bagus juga. First kali Giovanni Lo Celso pindah ke Villarreal, Tanguy Ndombele balik ke Lyon, which is aku rasa masa dia main ke Spurs tu, aku rate dia macam Yaya Toure. So sekarang ni dia ada peluang lah untuk cari balik mood yang lama. Cara dia naik kat Lyon, so aku happy with that condition. And then Brahim balik ke Valencia. Now squad satu lagi Bergwijn tak berjaya dapat pindah lah. And now aku nampak squad Spurs ni very very solid juga backup. Contoh macam kalau Son injured ke, kita ada Kulusevski, lepas tu kita ada Bergwijn. So overall very very good transfer window by Spurs. Okay, aku nak cakap lagi 2 tim lah, Aston Villa dan juga Everton. Nak kena bagi kredit kat mereka. Video sebelum ni kita jangan review pasal Aston Villa dengan Everton, sebab ni adalah recap. Okay, Aston Villa aku respect berjaya sign Coutinho, Lucas Digne, Callum Chambers. So good business by Steven Gerrard. And on that land day juga nak kata depa try bis semua. So nampak Aston Villa ni ambition adalah ambition. Sama nanti aku rasa Aston Villa akan jadi lebih aktif lah. Everton pun sama, on that line day berjaya confirm the signing of Frank Lampard as manager depa. And that signing berjaya tarik Dele Alli lah. Dele Alli, Donny van de Beek. Dele Alli tinggalkan Spurs, join Everton. And aku rasa Donny van de Beek dan juga Dele Alli ni adalah player yang kalau hang tengok balik video depa adalah goal scoring midfielder, which is kena lah dengan Frank Lampard punya style. So kedua-dua ni pilih Frank Lampard sebab depa nak develop that kind of game. And aku harap depa boleh improve lah. Contoh macam Van de Beek tak boleh perform kat Man United, so ni adalah peluang dia untuk shine lah. Betul. Okay, setakat ni sajalah review untuk deadline day untuk kelab Premier League. Okay, aku nampak kat komen ada seorang tu lah, dia komen kata kalau boleh on deadline day buat juga review untuk top club dalam Europe. Okay, kami akan buat Barcelona dengan Juventus sebab kedua-dua kelab ni adalah yang aktif dalam kelab. Lepas habis video ni kami akan straight away record. Kami akan put video ni dulu, so jangan lupa untuk main lusa ataupun esok untuk next video kami akan review Juventus dan juga Barcelona. Okey, setakat ni sajalah review kali ni. Jangan lupa untuk subscribe channel Jugarola TV. Tekan butang subscribe kat bawah tu, tolong kami untuk reach 35,000 subscriber. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care.